Nā, e te iwi, kei te raruraru te tokomaha o ngā whānau Māori puta noa i te motu i te pikinga ake o te utu mō ngā rawa o ia rā, pērā i te kai, te kōhinu, te aha atu, te aha atu. Me te mea nei, kāre te kāwanatanga i te whai whakaaro ake ki tērā i roto i tana tahua pūtea mō te tau nei. Nau mai ki te kāinga o te whānau Rōpata, ko Pēpi Tānenuiārangi te pōtiki o te tokoiwa. I roto o tātou whare, te mea tuatahi whāngai te whānau. Kei te mahi a Hineamaru rāua ko Aubrey. Neke atu i te 100,000 tāra tā rāua utu i te tau hei hoko i te parāoa me te pata. Nukpeara, kare tātou e neke ana ki reira. I tahi wā me, me neke haere tātou i reira, ko nui te utu o ngā miraka pea. Mm. 10 tau te pakeke o Mana Whenua. He pai ake te noho a te whānau i tōna whānautanga mai ki te ao, he māmā nō ngā utu o te rā. He tino, tino, tino uaua. I tētahi wā ko hoko mai tētahi o ngā, ngā, ngā Ferndale pata, ināianei ko nui te utu o tērā, ko huri mai mātou ki, ki ngā margarine. Ko tērā te heke haere o tō o te utu o tō tō mātou kai ināianei. Kei te takiwā o te kotahi tāra 50 hēneti te pikinga utu o te miraka mai i te tau 2001 ki tēnei tau. Tata ki te rua tāra te pikinga mō ngā inu wera pērā ki te kawhe, engari kia huri ki te pata, tata ki te toru tāra. Inā te uaua mō tēnei whānau ki te utu i ā rātou nama. Kāore ko te kai noa kei te patu i te pūkoro. Ko tētahi o ngā pikinga utu tino teitei ko te utu o te penehīni. Tata ki te 100 paihēneti te pikinga utu mō te penehīni i ngā tau tekau katahi anō ka pahemo. 300 tāra pea. He nui te utu o tō mātou penehīni, engari kare tēnei wā he hoko hōiho. Mea mea he tērā tau he hoko hōiho mātou. Ko tātou hoki pea ka whai atu. Heta Gardner, Te Karere.